Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, уажәы ҳаспорт жәабжьқәа ираамҭоуп. Ус анакәха, шәагәылаҳарԥшуеит амчыбжь азы еиҳа иалкаахаз аспорт жәабжьқәа. Иҟоуп ҳазхыҽхәаша хҭысқәа, ҳтәыла анҭыҵ аҵәҵәа бзиақәа аазырԥшыз ҳаспортсменцәа. Шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи». Џьаргьы иашәымган. Ԥхынҷкәын мза 11 рзы Афон Ҿыц ақалақь аҟны ихыркәшахеит зхы иақәиҭу ақәԥаразы 10-тәи жәларбжьаратәи атурнир. Уи иазкуп адунеи зегьтәи аԥсуа базатә конгресс ахада, Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, аклуб «Абаза» ахада Муса Егзакь. Ажәабжь иацылҵоит Адица Саӷариаԥҳа. Афон Ҿыц ақалақь аҟны ихыркәшахеит адунеи зегьтәи аԥсуа база конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзакь ихраҿагаразы 10-тәи жәларбжьаратәи ақәԥаҩцәа ртурнир. Ари атурнир аконгресс 30 шықәса ахыҵра иадҳәалан. Атурнир иалахәын ҳтәыла араионқәа рсекциақәа зегьы рҟынтәи ақәԥаҩцәеи Нхыҵ Кавкази егьырҭ Урыстәыла арегионқәа рҟынтәи еизго акомандақәа рыспортсменцәа 130-ҩык инарзынаԥшуа. Дара зегьы еихшан ақәратә категориақәа хԥеи акапантә категориақәа 15-и рыла. Аиндаҭларақәа мҩаԥысуан ҩымш ирылагӡаны. Актәи амш алҵшәақәа рыла афинал ахь инеит категориа цыԥхьаӡа ԥшьҩы-ԥшьҩыла ақәԥаҩцәа. Ахәыҷқәа рыбжьара аиааира игеит Гәдоуҭатәи аспортсмен Инал Гегенаа. Аӡбаҩцәа иазгәарҭеит иара ипрофессионализм, иаԥхьаҟагьы иҵегь аихьӡарақәа изеиӷьаршьеит. Данил Харчлаа имч ԥишәарц атурнир ахь дааит Калининград ақалақь аҟнытәи. Аиааирагьы игеит 70 кьыла рҟынӡа зыкапан ыҟаз ақәԥаҩцәа рыбжьара. Аспортсменцәа зегьы аӡәк еиԥш ақәԥаратә уарҳал аҟны хамеигӡарада рҟазшьеи рылшареи аадырԥшит. Убри аан иҳәатәуп аспортсменцәа зегьы ари аспорт хкы иазыԥҵәо аԥҟарақәа ишрықәныҟәоз атәы. Еиҿкааз атурнир амаҵ азыруан фҩык арбитрцәа. Атурнир аӡбаҩ хадас даман жәларбжьаратәи аӡбаҩ категориа змоу Алихан Карацев. Всё было в рамках правил. Да, были нарушения какие-то, это спортивные, там, захваты, там что-то. Но арбитры вовремя останавливали, делали замечания там. А так, в целом, нет, всё в рамках правил. И, слава богу, мы не получили никаких травм. Это говорит опять-таки о том, что дети, достаточно хорошие навыки у них спортивные. Атурнир аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит ақәԥаҩцәа рыбжьара Урыстәыла зегьтәи аицлабрақәа рыҟны аиааира згаз ақәԥаҩ Баграт Пандариеи зхы иақәиҭу ақәԥаразы Литва ачемпион Арип Абдулаеви реиндаҭлара. Араҟа аиааира игоит Арип Абдулаев. Адуцәа рыбжьара актәи аҭыԥ ааникылеит Игорь Саркисиан. Пойдёт, пойдёт! Адунеи зегьтәи аԥсуа база конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзакь атурнир аиҿкаашьа ахә ҳаракны ишьеит. Ачемпионцәеи урҭ рзыҟаҵаҩцәеи рықәҿиарақәа рыдиныҳәалеит. Мы все очень рады, что это всё проходит очень достойно. А все тренеры, как одна большая семья, дружат, поддерживают друг друга. Вот. И, конечно же, вы прекрасно знаете, что многие из ребят, которые сегодня тоже боролись, и чемпионы мира, и Европы, и России, у нас десятки, сотни чемпионов на разных уровнях. Но главное, взрастить очень достойных ребят, которые, в свою очередь, каждый из них влияет на десятки ребят на улице, там, в своём дворе, в своём городе, в селе. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа руаажәларратә еиҿкаара аруаа ахантәаҩы Ҭемыр Гәлиа игәаанагарала, атурнир иалнаршоит адунеи еиуеиԥшым акәакьқәа рыҟны инхоз, зҽазыҟазҵо аспортсменцәа ҭыԥк аҿы реиқәыршәара, рпрофессионалтә ԥышәа аимдара, рҟазара аизырҳара. Ҳара ҳзы даара игәахәара дууп абриаҟара аспорт бзиабаҩцәа шәыгәҭа аҟазаара. Иҭабуп иаашәырԥшыз аҟазаразы. Иҭабуп даараӡа аҭакԥхықәра ҟаҵаны схахьы иаазгаз ааӡара. Иҭабуп даараӡа. Иҭабуп иара убас ааӡаҩцәеи анапхгаҩцәеи иарӷьажәҩан ирывагылоу Муса Хабал-иԥа. Ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы. Адунеи зегьтәи аԥсуа база конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзакь ихраҿагаразы атурнир аҟны актәи акомандалатәи аҭыԥ ааныркылеит Гәдоуҭатәи акоманда аспортсменцәа. Аклуб асекциа азыҟаҵаҩ Адам Цәеиба иажәақәа рыла, аспортсменцәа зегьы ари аиндаҭларақәа рыҟны алҵшәа бзиақәа аадырԥшит. ҭыԥк аԥхьатәиқәа аанаҳкылеит. Ахәыҷқәа ирацәаӡаны рҽазыҟарҵон. Абра саԥхьа ицәажәоз Пилиа Данили, Герзмава Алани Владикавказ асборқәа рҿы иҟан, рҽазыҟарҵон. Иахьагьы абас рхы бзианы иаадырԥшит. Гәдоуҭатәи асекциа ааӡаҩ, 10 шықәса инеиԥынкыланы зыԥсҭазааратә мҩа ари аспорт хкы иадызҳәалаз Алан Герзмаа ари атурнир аҟны аԥхьахә ҭыԥ даԥсахеит. Алан иазгәеиҭеит дзықәԥоз аспортсменгьы даара ибзианы дшазыҟаҵаз атәы. Я боролся с нашими ребятами с Абхазии в финале. Боролся с хорошим соперником, показал довольно хороший результат, за что меня тренер, естественно, похвалил. Борьба — это спорт, с которым ты приобретаешь множество друзей. Я выезжал на множество турниров в Чечню, в Осетию, в Калмыкию. Я боролся на первенстве России. Я приобрёл очень много друзей. У нас есть хороший дружественный коллектив. Гәдоуҭатәи аспортсмен Данил Ԥлиа ԥшьынтәы Аԥсны дачемпионхахьеит. Зхы иақәиҭу ақәԥаразы 10-тәи жәларбжьаратәи атурнир афиналтә хәмарра аҟны актәи аҭыԥ даԥсахоит. Боролся я с мальчиком из Дагестана, выиграл 15:5. В финале боролся с мальчиком Сухума, выиграл 3:1, занял первое место. Становился четыре раза чемпионом Абхазии, выступал на первенстве России, становился пятым. Аныҳәа цәаҳәа иқәгылаз аспортсменцәеи азыҟаҵаҩцәеи Аԥсны зхы иақәиҭу афедерациа ахада Денис Царгәыш ихьӡала адныҳәалара ҟаиҵеит Аԥсны зхы иақәиҭу ақәԥаразы еизго акоманда азыҟаҵаҩ еиҳабы Џьарназ Бениа. Ишаԥу еиԥш, анашьаратә церемониаҿы иарҳәан Аԥсны аҳәынҭқарратә гимн. Еиуеиԥшым акапантәи ақәратәи категориақәа рыҟны аԥхьахә ҭыԥқәа ирыԥсахаз аспортсменцәа аԥаратә ҳамҭақәеи амедалқәеи ахраҿақәеи ранашьаразы ааԥхьара рыман Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа руаажәларратә еиҿкаара аруаа ахантәаҩы Ҭемыр Гәлиа, Жәлар реизара адепутат Инар Гыцба, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩцәа, Асовет Еидгыла зҽаԥсазтәыз аспорт азҟазацәа, азыҟаҵаҩцәа, зхы иақәиҭу ақәԥара ахеилак ахаҭарнакцәа. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы атурнир аҟны аиааира згаз аспортсменцәа зегьы аԥаратә ҳамҭақәа ранеишьеит. Актәи аҭыԥ згаз аспортсменцәа зегьы 15 000 мааҭ роуеит, аҩбатәи аҭыԥқәа згаз 10 000 мааҭ, ахԥатәи 5000 мааҭ. Иааидкылан атурнир аҳамҭақәа зегьы ирықәхарџьын 525 000 мааҭ. Уи адагьы аспортсменцәа амедалқәеи аҳаҭыр шәҟәқәеи рырҭеит. Агәалашәаратә ҳамҭақәа рхахьы иргеит аспортклуб Абазеи аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы, ауаажәларратә ҳәынҭқарратә усзуҩ Муса Екзақь ихраҿы агаразы ақәԥаҩцәа ртурнирқәа Аԥсны имҩаԥысуеит 2011 шықәса раахыс. Ари аамҭа иалагӡаны аицлабрақәа ирылахәын шәҩыла аԥсуа, аурыс спортсменцәа. 10 шықәса ирылагӡаны Муса Екзақь ихьӡ зху жәларбжьаратәи аицлабра ахьӡ-аԥша аиуит, ахатә ҭыԥгьы ааннакылеит зхы иақәиҭу ақәԥаразы еицырдыруа жәларбжьаратәи атурнирқәа рыбжьара. Инар Китиа Москватәи еизго акоманда аилазаара даланы дықәгылеит зхы иақәиҭу ақәԥаразы Урыстәыла ахраҿы агаразы аиндаҭлараҟны. Уи мҩаԥысит Маиҟәаԥ ҳазҭо амза 10 инаркны 11-нӡа. Иара иалахәын Чечниа, Даӷьсҭан, Москва, Аахыҵ Уаԥстәыла, Ҟрым, Красноиарск. Аицлабра азеиԥш еихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ агеит Даӷьсҭан акоманда, аҩбатәи иаԥсахеит Аахыҵ Уаԥстәыла, ахԥатәи ҳаспортсмен дызлаз Москватәи еизго акоманда. Инар Китиа дықәгылеит 70 кьыла зкапануаз рыбжьара, аиԥыларақәа зегьы рыҟны аиааира игеит. Ишәгәалаҳаршәоит, Инар Китиа зхы иақәиҭу ақәԥаразы ақәыԥшцәа рыбжьара адунеи, Европеи Урыстәылеи раԥхьахә дшаиааихьоу. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак ахаҭарнакцәеи Ҟрым аспорт аминистрра анапхгареи злахәыз астолгьежь мҩаԥысит. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит аспорт азы аимадара рыбжьараҵаразы еиуеиԥшым азҵаарақәа. Шәахәаԥш уи шымҩаԥысыз. Имҩаԥгаз аиԥылара азкын аспорт азы иҿыцу аформат ала аусеицуразы аиқәышаҳаҭра рыбжьаҵара. Аԥсны аганахьала астолгьежь иалахәын Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы инапынҵақәа назыгӡо Мадина Воуԥҳа, аспорт аҟәша аиҳабы Жана Занҭариаԥҳа, ҳтәыла еиуеиԥшым аспорт хкқәа рфедерациақәа анапхгаҩцәа. Асасцәа рделегациа иалахәын Ҟрым аспорт аминистр Ольга Тарубарова, актәи аминистр лхаҭыԥуаҩ, Ҟрымтәи аспорт школқәа реиҳабацәа. Аиԥылара аартуа Мадина Воуԥҳа Аԥсуа дазааҭгылеит Аԥсни Ҟрыми аханатә аахыс аиҩызареи аизыҟазаашьа бзиақәеи шрыбжьоу. Мадина Воуԥҳа аспорттә еилак аусушьа атәы лҳәеит, иара убасгьы иахьатәи аамҭазы аилак иаҵанакуа 26 спорт хкы аҿиара шрымоу азгәалҭеит. Ашықәс иалагӡаны 200 еицлабра рҟынӡа мҩаԥыргоит. Еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыла иҳамоуп адунеи, Европеи Урыстәылеи рчемпионцәа. Амилаҭтә аолимпиатәи, апараолимпиатәи еилакқәа аҭыԥ шрымоу ҳтәылаҟны уҳәа егьырҭ азҵаарақәа дрылацәажәеит Мадина Воуԥҳа. Лажәахә хыркәшо, ҳаимадарақәа лыҵшәа ҳаиуратә иҳалшо зегь ҟаҳҵалоит ҳәа азгәалҭеит лара. Аилак ахаҭарнакцәа астолгьежь аҟны иалацәажәеит аспорт хыбрақәа рызҵаарагьы. Вот единственное, что если у нас будет многопрофильный спортивный комплекс, многопрофильный, я подчеркиваю, спортивных площадок нам хватает, стадионы у нас есть, слава богу, плавательный бассейн, как-то нам, если многопрофильный, мы будем хорошие результаты показывать. Ҟрым аспорт аминистр Ольга Тарубарова лықәгылараҿы илҳәеит Аԥсны лара лзы иштәымым, лаб ара дшиз, уажәы ҳхықәкы хадақәа иреиуоу аԥхьа иргыланы ҳаиҩызара ҳабжьаҵаны аусеицура ауп, лҳәеит Ҟрым аспорт аминистр. Иара убасгьы Ольга Тарубарова Ҟрым Ареспублика аҟны еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыла аус шауа 90 федерациа атәы дазааҭгылеит. Арҭ аспорт хкқәа рырҿиаразы Ҟрым Ареспублика Ахада 130 миллион мааҭ аԥара азоуижьуеит есышықәса. Аспорт аганахьала еиԥш егьырҭ ахырхарҭақәа рыҟны жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рырӷәӷәаразы иҳалшо зегь ҟаҳҵалароуп, лҳәеит Ҟрым аспорт аминистр. Абхазия для меня не чужая совершенно сторона, и, безусловно, мы хотим к сотрудничеству. Но оглядываться на то, как здорово мы жили в СССР, конечно, сейчас не представляется возможным, и наша самая главная, основная задача — выстроить новый вектор наших взаимоотношений, который будет сочетаться в условиях тех законодательных правовых баз, которые есть в Российской Федерации и есть, соответственно, в Республике Абхазия. И для того, чтобы выработать единый механизм подготовки наших спортсменов, потому что основные две задачи, которые любая страна, любой населенный пункт для себя, да, вот, принимает в области спорта, это подготовка и поддержка спортсменов высших достижений и развитие массового спорта как основного залога здорового образа жизни. И в этом направлении, мне кажется, вообще у нас нет с вами препятствий для того, чтобы не развивать наши взаимные отношения. И, конечно, хотелось бы, чтобы все эти взаимные отношения, они строились в условиях дружбы, созидания и помощи друг другу. Астолгьежь иалахәыз зегьы ргәаанагарақәа рҳәеит, дара напхгара зырҭо аспорт хкқәа ирыгу-ирыбзоу атәы иалацәажәеит. Аԥхьаҟа Аԥсни Крыми еиқәышаҳаҭны русеицуразы иарбан мҩақәоу илхтәу иазааҭгылеит. Я как директор спортивной школы, республиканской спортивной школы игр, это те игровые виды спорта, где футбол, баскетбол, волейбол, настольный теннис, ручной мяч. Мы после окончания Отечественной войны с первого дня проводили чемпионат Абхазии по футболу. У нас было даже после такой разрухи до 16 команд. А сегодня их у нас 10. Но из них мы потихонечку перешли к полупрофессиональному, чему я не радуюсь. Для нашей республики, я имею в виду. Есть государства, которые могут себе это позволить. А у нас немножко другие условия. Но в футболе мы всё равно свой след оставляли и будем оставлять. Вот вы плюс 18 плюс говорите, а у нас плюс 14, а потом детей нам некуда девать. Да. Улица забирает. Мы стараемся от улицы их избавлять, приглашать. Я у себя в школе запретил тренерам частно работать. Я не даю им возможности зарабатывать на детских, на родителях. Всё, сегодня наши поездки в Россию, это через родителей. Если бы не родители не помогали бы, или Ахра Иванович не искал бы где-то на стороне этих денег, у нас бы, к сожалению, многих поездок не состоялось. У меня на каждый вид спорта я могу заложить только две поездки в Российскую Федерацию. Аиԥылара ахыркәшо аҩгангьы иқәышаҳаҭны аус шеицыруа атәы рҳәеит, аимадарагьы рыбжьарҵеит. Уи ашьҭахь Ҟрым аделегациа Милаҭтә олимпиатә еилакы иаҭааит, анаҩс Аҟәатәи астадион «Динамо» иаҭааны ирбеит. Асида Сақариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, «Аспорт адунеи». Аԥсуа профессионалтә боксиор Игорь Адлеиба Екатеринбург имҩаԥысыз абокстә хәылԥазы аҟны дииааиуеит Узбекистантәи аспортсмен Сардор Музафаров. Аханатәгьы аиԥылара шьақәгылан араундк рыла. Игорь дзеиндаҭлоз Сардор Музафаров ахԥатәи араунд аҟны аиԥылара ацҵара мап ацәикит. Убри алагьы ҳбоксиор ахԥатәи араунд аҟны аиааира игоит. Иҳәатәуп, абокстә хәылԥазы мышқәак шагыз Игорь еиндаҭлараны иҟаз аспортсмен Максим Черничук игәабзиара иахҟьаны аринг ахь дышцәырымҵыз. Игорь Адлеиба иааиуа ашықәсазы уи иеиндаҭларазы агәаҳәара имоуп. Уи ашьҭахь иара иоуеит алшара зыҩаӡара ҳараку абоксиорцәа реиндаҭлара. Уважаемые дамы и господа, итак, ввиду отказа от... Конечно, не Игорь. Игорь — это справа от него. А это Дмитрий Болдырев. Игорь, ҳаиҿцәажәара ҳалагаанӡа иудысныҳәалар сҭахуп 14-тәи уиааира апрофессионалтә ринг аҟны. Игорь, шәеицлабра актәи аминуҭқәа инадыркны уара иааурԥшит иџьбараз ажәылара, уи иабзоурангьы аҩбатәи араунд аҟны уииааиуеит Музафаров. Маҷк иааркьаҿны уаҳзалацәажәа убри араундқәа рыҩбагьы шышьақәгылаз. Араундк ҳақәԥар акәын, аха ҩ-раундк ала ҳалгеит, уаҳа илшаӡом ҳәа сарҳәеит, убри азыҳәан ҳалгеит. Ҳшықәԥоз сара иаҳа сыӷәӷәоуп ҳәа избон, убри азыҳәан сымшәаӡакәа ақәԥара саҿын. Ҳцәырҵаанӡагьы уи аҟара дазыҟаӡам ҳәа сгәы иаанагон, избанзар ҩымш шаанхоз иарҳәеит, ақәшаҳаҭра аиҭеит, ақәԥара дааит. Ахаҵара илоуп ҳәа сгәы иаанагоит, иҭабуп ҳәа иасҳәоит, избанзар иара ақәшаҳаҭра иҭазгьы сара аиқәԥарада саанхон, аҩныҟа сцар акәхон, бжьы-мчыбжьык сҽазыҟаҵарақәа сызҿыз зегьы-зегьы ус аӡы иасҭон ҳәа сгәы иаанагоит, убри азыҳәан убри зегьы-зегьы ахьыҟалаз даара сгәы иахәеит. Ашықәс ҿыц наилак, еиҭа абри аҷкәын сзыцықәԥоз игәабзиара зегьы-зегьы ҩҵас иҟалар, иҿыцны ҳақәԥоит ҳәа сгәы иаанагоит, ус ауп еибыҳәан ҳшыҟоу. Абыржәы аринг аҿы ҳаибадырит, уи ашьҭахь хангьы дсыздырӡомызт, ус избон дшеиқәԥоз, ҳаибадыруеит ҳәа сзыҳәаӡом, хангьы ҳаиҿамҳаӡацызт. Ҳакабан иагҳархоит есымша ақәԥарақәа алагаанӡа, убри азыҳәан хәыҷык угәабзиара еицәахоит, иара иршоурахалеит, ахьҭа илалеит. Ус ауп ишсарҳәаз сара, уи ашьҭахьгьы дызбон, хәыҷык ҳаицәажәеит, амцгьы рымҳәаӡеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар избон сара. Ақәԥара дахьаламгазгьы иашоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар ҩҵас иҽазыҟаиҵар, дыӷәӷәаны, игәабзиара бзианы дҟалар, ҩҵас ҳақәԥарагьы иаҳа иԥшӡахоит, иаҳа ибзиахоит, уахьахәаԥшуагьы иаҳа интерес амазаауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри азыҳәан дрыԥсахыр акәхеит, мышкы шаанхоз даҽаӡәы аиқәԥаҩ иԥшаара иалагеит. Да, вот так вот расписание одно, которое официально есть в интернете. На самом деле всё другое. Нам об этом не сообщают, но ничего. Итак, Игорь Адлейба. 15 боёв на профессиональном ринге, боксёр. Игорь, уара аринг ахь уанцәырҵуаз, аԥсуа шәаҳәаҩы Хьыбла Мықәԥҳа лашәаҳәара уаццәырҵит. Иунаҭеи уара ари ашәа, насгьы ишԥаҟаз угәалаҟазаара аринг ахь уанцәырҵуаз? Сара лышәақәа ҿакны сцәырҵуеижьҭеи кыр ҵуеит, убри азыҳәан лара лхала дахьааиз, дахьсыцхрааз, ҳахьеицәырҵыз иаҳа сгәы иахәеит, иаҳа интерес сауеит, убри азыҳәан даара исгәаԥхеит убри ахьыҟоу. Лара лхала дааины аԥсуа ԥсышәала ашәа ахьылҳәаз, иаҳа сгәы шьҭылхит, иаҳа аиқәԥара иаҳа исзыманшәалан. Избоз еилыркаауеит ҳәа сгәы иаанагоит сара сзыҳәан уи ишаҟа ибзиоу. Даара иҭабуп ҳәа ласҳәоит Хьыбла, ҭабуп идуӡӡаны. Игорь, ашықәс нҵәаанӡа уаҳа аиндаҭларақәа ҳәа акыр уҽырзыҟауҵома? Ашықәс нҵәаанӡа сара сҽазыҟасҵалоит, избанзар абыржәы ашықәс наилак ҿыцны сцоит сҽазыҟаҵара, ҿыцны ҳаиқәԥароуп, убри азыҳәан сымчқәа касыжьӡом. Абыржәы бжьымчыбжь сҽазыҟасҵон, убри зегьы-зегьы амч исырҳаз зегьы смырӡырц азыҳәан араҵәҟьа аҩны сҽазыҟасҵалоит, ибжьамзарц азыҳәан сымчқәа. Уажәы уара ухы уақәиҭуп, шаҟа мшы узазыԥҵәои аԥсшьара? Еиҭа ҩымш-хымш сыԥсы сшьоит, избанзар аџьабаа ду збеит ҳәа сгәы иаанагоит, хәыҷык сыԥсы сшьоит, сгәабзиарагьы хәыҷык ишаҟац иаасҵар сҭахуп, сгәы бзиахарц азыҳәан, нас ҿыцны салагоит, хәыҷы-хәыҷла сҽазыҟасҵалоит. Иааиуа ашықәс азы планқәас иумои? Иара ихьӡуп Максим Черничук, ԥшьеиқәԥарак имоуп, аха дызиааиқәаз аҷкәынцәа даара иӷәӷәақәоуп, убри азыҳәан абри ԥшьцырак аиқәԥарақәа илала иреитинг аамеҭ ихалеит, са сасҭагь еиӷьны ареитинг аҿы дгылоуп, адунеи реитинг. Абри аҷкәын сиааилак ашьҭахь иаҳа иӷәӷәоу абоксиорцәа срыцеиқәԥароуп, убри азыҳәан сара зегьы-зегь сиааир сҭахуп. 23-тәи ашықәс иааиуа, зегьы-зегьы иалшар, адунеи ачемпион азыҳәан сықәԥар сҭахуп, Анцәа дсыцхраауазар, убри иҟаҳҵоит. Аԥсуа спортсмен Елҟан Гәазаа аиааира игеит ихьанҭоу атлетиказы Урыстәыла зегьтәи аицлабрақәа рҟны. Атурнир аолимпиатә чемпион Александр Курынов игәалашәара иазкын. Уи мҩаԥысит Ҭаҭарсҭан ҳазҭоу амза 14 инаркны 17-нӡа. Иалахәугьы Урыстәылеи Белоруссиеи рҟынтә иреиӷьу спортсменцәа роуп. Елҟан Гәазаа 61 кьыла зкапануаз рыбжьара дықәгылеит. Аштанга ашьҭыхраҟны 125 кьыла лыҵшәа ааирԥшит. Аштанга аҵалараҟны 140 кьыла шьҭихит. Ԥхынҷкәын мза 13 инаркны 15-нӡа Армавир имҩаԥысит асамбо азы Аладатәи афедералтә округ алԥшааратә чемпионат. Атурнир рҽаладырхәит 170-ҩык Урыстәыла иреиӷьыз аспортсменцәа. Аԥснытәи аспортсмен Инал Гаделиа араҟа ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит. Иара 98 кьыла зкапануаз рыбжьара феиԥыларак мҩаԥигеит. Хәба рыҟны аԥхьагылара ааирԥшит. Абри алагьы Инал Гаделиа иоуит алшара асамбо азы Урыстәыла ачемпионат аҽалархәра. Уи мҩаԥысуеит иааиуа ашықәс жәабран мзазы Пермь ақалақь аҟны. Ихыркәшахеит Аҟәа ақалақь Ахадара аҿари аспорти русқәа рзы анапхгара еиҿнакааз анапылампыл азы итрадициатәу атурнир. Уи рҽаладырхәит ҳтәыла араионқәа рҟынтә быжь командак. Афинал аҟны еиԥылаз акомандақәа рлыҵшәақәа Адица Саӷариаԥҳа ланҵамҭаҿы. Ԥхынҷкәын 9 рзы иаартхеит итрадициатәу анапылампыл азы Аҟәа ақалақь Ахраҿа ҳәа хьӡыс измоу ахацәа рыбжьара атурнир. Имҩаԥысуан Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ зху аспорт хан аҟны. Еицлабуан 2006-и 2005-и шықәсқәа ирыҵаркуаз аспортсменцәа. Зынӡа атурнир иалахәын быжь командак: Гагра, Пицунда, Аҷандара, Очамчыра, Гәылрыԥшь, Аҟәа, иара убасгьы Аҟәатәи ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥш спортшкол ааӡаҩцәеи. Ахԥатәи аԥшьбатәи азы ихәмаруан Пицундеи Гәылрыԥшьи. Пицунда иааит, ахԥатәи иргеит, аԥшьбатәи Гәылрыԥшь. Абыржәы рҽазыҟарҵоит ахәмарраз, актәи аҩбатәи агаразы Аҷандареи Аҟәеи. Ҳхьысҳан ҳауп, аиашаҵәҟьа. Уажәы аӡӷабцәа рҟынтәи Гаграи Аҟәеи хәыҷӡак, урҭгьы хьысҳауп, егьырҭ араионқәагьы хьысҳауп. Аӡыҟаиҵаҩцәа маҷуп, насгьы аӡыҟаиҵаҩцәа неиуа, урҭ рҿыцтәуп, урҭ урацәажәароуп, урҭ рзы асеминарқәа ҟаҵатәуп, тренерский семинар ҳаҟоуп, аҵара дырҵатәуп, иара асистема иҟоу дырҵатәуп. Уи маҷуп, даара, даара ихьысҳан иҟоуп. Хымш ирылагӡаны имҩаԥысуаз атурнир аҟны акомандақәа рыспортсменцәа рхы бзианы иаадырԥшит. Ахәмарра иазыԥҵәаз аамҭа иалагӡаны аспортсменцәа иџьбараз аицлабрақәа мҩаԥыргеит. Ну, я считаю, команда Ачандара очень сильно постаралась. Мы наравне сыграли, было много эмоций, совершенно разных, как и радостные, так и грустные. Но всё-таки мы смогли, выиграли. Ҳәарада, аинтерес зҵаз ахәмарра аҟны акомандақәа ирыман агхаԥхақәагьы, аӡбаҩцәагьы урҭ раҩрыжьуамызт. Атурнир аӡбаҩ хадас даман Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Олег Лакрба. Аспортсменцәа агәаҽанызаара анроулак ашьҭахь, ахәмарра иацҵо уаҳа агха аҟамҵара рҽазыршәон. Уи алеишәа иарҵабыргуан аспортсменцәа ирымаз азыҟаҵареи аизыӡырҩреи ахәмарратә дәаҟны. Аҿагылара ӷәӷәа аадырԥшит Аҟәатәи акоманда. Дара изыхәоз даараӡа иаҳдыруан, даараӡа иаҳдыруан, аха иара есышықәса актәи аҭыԥ ҳара ҳакәын иаиааиуаз. Ҳагхақәа еилкааны, анаҩс ибзианы ҳҽазыҟаҵаны, иааиуа ашықәсқәа рзыҳәан ҳақәгылап ҳәа ҳгәы иаанагоит, уи гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалар сҭахуп Аҟәатәи акоманда, абас еиԥш. Атурнир аихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ иаԥсахеит Аҟәатәи «Спартак» акоманда ахәмарыҩцәа, аҩбатәи аҭыԥ Аҷандаратәи акоманда, ахԥатәи Пицунда. Ари атурнир аҟны иалкаан иреиӷьу ахәмарыҩцәа. Аҷандаратәи акомандаҟны иалкаахеит Алмаси Данили Џьениа, Аҟәатәи «Спартак» аҟны далкаахеит Владислав Делба. Урҭ зегьы иранашьан иҷыдоу ахраҿақәа. Иара убасгьы аиааира згаз акомандақәа иранашьан амедалқәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи. Атурнир еиҿкаан Аҟәа ақалақь Ахадара аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы абзоурала. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны. Аԥсуа профессионалтә боксиор Аслан Бигәаа раԥхьатәи профессионалтә еиндаҭлара мҩаԥысраны иҟоуп Москва ақалақь амза 17, 16 сааҭи 30 минуҭи рзы. Иара деиндаҭлоит апрофессионалтә ринг аҟны ԥшьеиндаҭларак ирхысхьоу Дмитри Дробнов. Апрофессионалтә ринг аҟны Аслан изыԥшу аиндаҭлара шьақәгылоуп ԥшь-раундк рыла. Подготовку проходил в Северной Осетии, во Владикавказе, в клубе «Ариана» под руководством заслуженного тренера России Виталия Константиновича Сланова. Подготовка прошла успешно сама, ну, конечно же, были определённые сложности в спорте, без сложностей не бывает. Уажәазы Аслан иџьбароу аҽазыҟаҵарақәа дырхысуеит, иахьа аҵыхәтәантәи иҽазыҟаҵароуп. Анаҩс аспортсменцәа ркапануеит, иара иажәақәа рыла агәалаҟазаара бзиа имоуп, дазыҟаҵоуп изыԥшу аиндаҭлара. Да, хочу выразить огромную благодарность, конечно, Федерации бокса Абхазии во главе Альберта Кардия за оказанную поддержку в подготовочном режиме. Имҩаԥысран иҟоу абокстә хәылԥазы ателехәаԥшцәа ишиашоу ицо аефир ала идырбахоит ателеканалқәа рыла. Уи Матч Боец аканал аҟны 16 сааҭи 30 минуҭи рзы, Матч ТВ аҟны 21 сааҭи 45 минуҭи рзы. Уажәы ишәыдаагало анҵамҭа азкуп аҽыбӷаҟазаратә спорт азы Ҟәланырхәатәи акоманда аихьӡарақәа ртәы. Уи адагьы ишәҳардыруеит аҭыԥантәи аҽыбӷаҟазаратә клуб Кира аусушьа. Џьаргьы иашәымган. Ҟәланырхәа ақыҭа аҽыбӷаҟазара пату ззақәу аҿар аӡәк еиԥш еидгыланы аҽааӡара рнапы алакуп. Араҟа аҽыбӷаҟазаратә спорт клуб Кира аԥҵаны ирымоуп, уи аклуб акыр шықәса хыҵуеит. Ҟәланырхәатәи акоманда иахьа Гәдоуҭа араион аҟны аԥхьагылара змоу акомандақәа иреиуоуп. Ари ақыҭа иалҵхьеит Аԥсны еицырдыруа аҽыбӷаҟазацәа. Иахьа урҭ атрадициақәа ирыцырҵоит аҿар. Аҽыбӷаҟаза иоуп, схаасгәалашәо шьҭа сырҿуп. Убри иахымтәааз саб ҽыбӷаҟазаҩын, сабдугьы, нас убарҭ ныхәмаруа срыхәаԥшуан, исгәаԥхон, ихәҷыҷала аԥышәа сымардон, исызҳацыԥхьаӡа хәҷыҷала, нас акомандаҿы сааиуа, зны абра ҳаиҳабцәа иаҳдырҵон, иаҳдырбон, хәҷыҷала ирыҿҵаауа, ирыҿҵаауа, абас иахьа Ҟәланырхәа акоманда асостав аҿы сыхәмаруеит, аҷкәынцәа ҳажәҩахыр игымзаат, аҷкәынцәа ҳаидгылоуп, ҳаицыхәмаруеит. Ари аҽы актәи аҽы асостав аҿы сызлахәмаруаз ауп, сызлақәшәаз ауп, абри Москва ипподром, ихадоу аипподром аҿы иҩуан, ҳҩызцәа Урыстәылантәи рҿы санааз исгәаԥхан, ус иҟалеит, исықәҿиеит, арахь иаазгеит, ианаазга ашықәсан иаразнакала иара иатәыҵәҟьазшәа ачагани аҵәеигәыдҵареи, аҽылампаласреи аҵәеигәыдҵареи иара иатәыҵәҟьазшәа иҷыгәӡа ахәмарра иалагеит. Аҽааӡарҭатә клуб аҟны ирымоуп 14 хаҿқәа, урҭ хылаԥшра рырҭоит уи иазҟазоу ауаа. Ашарԥазы асааҭ 7 рзы аҽқәа акрырҿарҵоит, анаҩс аҽырҩырҭатә дәахьы иоурыжьуеит, ҽыла ампыласреи аҵәеигәыдҵареи рзы азыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Аклуб аҟны иҭаку аҽқәа рҟынтә иҟоуп Урыстәыла ихадоу аипподромқәа рыҟны иҩуаз. Аҽааӡарҭатә ҭыԥ аҟны иҭагылоу аҽқәа реиҳарак Урыстәылантәи иаагоуп, Англиатәи ашьацқьа злоу аҽқәа иреиуоуп, иҟоуп Аԥснынтәи аҽқәа араҟа ирааӡо. Иахьа урҭ зыԥсахуа аҽҵысқәа рааӡоит, ҳаԥхьаҟа аҽырҩратә сезон иаздырхиоит. Аспорт аҿы аҽыбӷаҟазара сара зегьы изралскаауа, сара аспортқәа ирацәаны срылан, аха аҽыбӷаҟазара иаҳа изыцәгьоу. Уи ухы акәӡам узқәгәыӷуа. Ари аҽгьы уаргьы аурыс иҳәашьа тандемны ухәмарроуп, уеиқәшәароуп, уҳәо еиқәшәароуп, иара иаратә характер амоуп, иаратә хәыцшьа амоуп. Ари ашьацқьа злоуп, английская чистокровка ҳәа изышьҭоу, Всеслав ахьӡуп, иахыҵуеит 7 шықәса. Иахьатәи аамҭазы ари. Рызегь рыбжьы дыргеит. Иахьатәи аамҭазы ҳан абра иҭагылоуп 14 хы аҽқәа. Арҭ ара иҳааӡақәаз ауп, уажәы ари еиԥш иааҳгақәаз ауп. Иалҳхуеит иаҳа еиӷьқәоу, иаҳа иӷәӷәақәоу. Нас ара иҟоуп аҽқәа хәҷык зықәра неихьоу, ихәмархьоу, урҭ аанҳажьуеит маточный состав ҳәа, ҽбзиақәа ааганы, ахылҵ ҟалара азыҳәан, абра иҳааӡоит, изыхәҷу абнагь иҭакны иҳамоуп, нас ишәҳарбоит, уигьы ҳаԥыхьа шьҭа ҳақәтәан ҳалахәмарратәы ауп. Ҽык азыҳәан знык акранаҿаҳҵо, хкилак овес ҽык аҿы ицоит. Убри нас аӡы алаҭәаны 2-3 сааҭ иааргылоит, нас аӡы аҵхны, аотруб аҭаны, иааилырхны, аҵх аҭаны, рызегьы изаҭаху еиԥш инарҿаҳҵоит, убас иаауп апроцесс. Ҽнак ҩынтә. Шьымҭан иоуҳашьҭаанӡа, амш анбзиоу иоуҳашьҭоит, кырҿаҵаны, амш цәгьазар, асааҭ 1 азыҳәан акырҿаҳҵоит, нас хәымҽхан асааҭ 7 рзыҳәан изаҭаху еиԥш, еиҭагь убас иаауп. Заҟа иумоу аҟара иаҳа ибзиоуп, амарковка уҭар ҟалоит, ҽакы уҭар ҟалоит, ашьақар уҭар ҟалоит. Аклуб аҟны ирааӡо аҽқәа рныҟәгара ахарџь маҷымкәа иаҭахуп, мызкы 100 000 мааҭ рҟынӡа агоит. Уи адагьы акоманда иалахәу аҽыбӷаҟазацәа иақәнаго ашәҵатәы рҭахуп. Араҟа ацхыраара рырҭоит аҽыбӷаҟазаратә спорт абзиабаҩцәа, ақыҭа анапхгара. Акоманда иуҳәозар, аԥышәара аганахьала иахьа аҭагылазаашьа зыҟоу ибзиоуп ҳазуҳәаратәы иауп, избанзар, егьыс аиԥыларақәа, аҽырхәмаррақәа, аҽырҩрақәа асынтәатәи ашықәс иҭагӡаны имҩаԥыргаз зегьы рҿы ибзианы рхы аадырԥшит. Иара акоманда азыҟаҵоу ирымоу аԥышәа ду змоу иоуп, иара иахысхьоу иоуп, аҽыбӷаҟазара захьӡу здыруа иоуп, абарҭ зегьы рыхшыҩ-рымч еилаҵаны, ҳарҭгьы ацхыраара ахьырҭаху ҳрывагылоуп. Иҳәатәуп ари аклуб аҟны ирааӡо аҽқәа аԥсуа милаҭ хәмаррақәа рыҟны ишықәгылоу. Аҽырҩра иалахәу иахьа Пицунда иҭакуп хә-хык рҟынӡа. Аҽааӡара знапы алаку аҽыбӷаҟазацәа ҷыдала аҽқәа ахылаԥшра рырҭоит, ашьапқәа рчаԥоит, ианаамҭоу иркәабоит, идрыцқьоит. Ари аинструментқәа иахәҭоу абри зегь умазаргьы учаԥаразы ҳәа. Абри амса алуцәоит. Ду амсақәа анду, нас ари ала ацәра ианыцәгьахалак, ари ала ихуҵәоит. Ари аҵәымӷ аналоуҵалак, акрокодил ахьӡуп, аҵәымӷ аналоуҵалак, абас иалурххоит. Аҽеимаа аҵамҩаразы иалурххоит. Ари жәбо, арҭ аҽеимаақәагьы хаз-хазуп. Ари аԥхьатәи ашьапы иаҵоуҵоит, избанзар аԥхьатәи ашьапы, ашьҭахьтәи аҽы ашьапқәа формақәа хазуп, аԥхьатәи иаҳа игьежьуп, ашьҭахьтәи аформа чуть, жәбо, абар еилнарбоит. Иара иамамзар иаҳҳәап, иҟалои? Иамамзар, актәи аҽы азыҟаҵара уаналагалак, амсақәа шьшьо иалагоит, иԥхасҭахо иалагоит. Аҽы ашьапы изымныҟәо иалагоит, ицхаауеит, иахьуа иалагоит. Лассы иԥсахтәума, нас, иара имаалар? Мызки бжаки иуԥсахуазароуп. Абри аҽы анныҟәо, анасос еиԥш ашьа ашьҭоит. Абри ҟәымшәышәуп. Аригьы аҳәызбала ианҭуффало, амцхә ажьы ааигоуп, амцхә хуҵәар ҟалаӡом. Абас хыхь иқәырффаны иаауҵоит. Нас абри рызегьы, ажәа иреиунарбоит, абри рызегьы хуҵәоит. Нас аҽеимаа ааугоит, иаршәаны, илаҵаны, аҵәымӷ аарханы, ирԥшӡаны иҟоуп. Аимаақәа жьицәа ҳамоуп Аԥсны, уа иаарҵоит, аха иҟоуп, ну, Урыстәылантәигьы иааҳгоит. Ҳа ҳжьицәа аҷкәынцәа бзиақәоуп, аха макьана арҭ рҩыза, ани Урыстәыла иаақәо, Урыстәылагьы уаагьы умак иаарӡом, Голландиантәи иааргоит, егьи аҽеимаақәа бзиа аҽыҩқәа ирыҵаҳҵо. Аха арагьы иҟарҵақәан рыҵаҳҵо ауп, нас авозможность ҳанҳаулак, наҟ-аҟынтәгьы ианааҳго ауп. Ну, наҟ-аҟынтә иахьа аҽқәа рзыҳәан аҽеимаақәа, наҟ-аҟынтә иааго иаҳа рхаҭа бзиа, иаҳа еиӷьуп. Вот аҽеимаа анаҵоуҵалак аҵәымӷ алоуҵоит, и абри аҵәымӷ иакуеит. Аҵәымӷгьы алаҵара иара атәамоуп, ианалоуҵо, нас, атәы удыруазароуп, избанзар, иур ааигәара ажьышәа иалалар ҟалоит, ажьышәа ианалалак аҽы, всё, ҩымчыбжь, хымчыбжь џьаргьы иухәаӡом. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Ҟәланырхәатәи акоманда аҽыбӷаҟазаразы Аԥсны ачемпионат аҟны инеиԥынкыланы хынтә аиааира ргоит. Убри аҟынтә еиҭаҵуа ахраҿа дара ирзынхеит. Еиҳараӡак акоманда аԥсуа милаҭ хәмаррақәа рыҟноуп иахьеиндаҭлогьы. Сынтәатәи асезон аҟны Ҟәланырхәатәи акоманда аҽыбӷаҟазаратә спорттә еиндаҭларақәа зегь рыҟны аԥхьагылара рымоуп. Ҳҿы изаауа шәасҳәоит, ҳҿы вот ҳаиҳабацәа поколение. Ҳаиҳабацәа рпоколение аамышьҭахь иҟоуп уажәы 40, 50 шықәса рҿынӡа иаау. Убарҭгьы макьана ихәмаруеит, аха убарҭ, урысшәала иҳәашьа, апенсиа ицаанӡа амолодежь аҵаҳаргылоит. Иҟоума аҿар иахьа? Ааи, аҿар ауп, аҿар аҵаҳаргылоит. Избанзар, ҳа ҳҿы асостав ақәшәара цәгьоуп. Ҳа ҳҿы асостав ақәшәара азыҳәан хәышықәсаҟа џьабаа убароуп, заменак ыҟазароуп. 2019 шықәсазы Ҟәланырхәа акоманда ҳмилаҭтә хәмаррақәа рӡыргаразы Урыстәыла ихадоу аипподром аҟны иқәгылеит. Уаҟа идырбахеит ҽыла ампыл асреи аҵәеигәыдҵареи рыла ахәмаррақәа. Ҽыла ампыл асра, аҵәеигәыдҵа Урыстәыла актәи ҟазҵаз ҳа ҳауп. Аԥхьатәи ашьаҿа убри аҩыза аурыс зрители иҳарбеит. Убри ҽыла ампыласра, аҵәеигәыдҵара, аԥсуа ахәмаррақәа, убри ҳтрадициа, ҳкультура, ҳҵас, ҳқьабзқәа зегьы алоуп. Убри адгылара аҭахуп, аиҵыхра аҭахуп. Абри Урыстәыла ианҭҳарбоз, уамашәа ирбон, ишԥабзиоу, ишԥаԥшӡоу, даҽазны шәаҳзаа. Избанзар, аԥшӡара аҵоуп, аццакра аҵоуп. Показательно ирԥшӡаны ҩынтә-хынтә идырбазар, нас даргьы аинтерес роур здыруада, уаагьы командак ҟарҵарума, уахь ҳцо ҳаауа, анҭ Краснодарский краи аказакцәагьы бзиа ирбоит. Абра зны ҳаҩны ибзианы еиҿаҳкаар, уровень шьҭаҳхыр, уахьгьы хәҷыҷала ҳанхыҵларгьы ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. 5 шықәса ҟара схыҵуан, саб сицын ара, исгәалашәоит, аҩнгьы аҽқәа ҳаман, убри аахижьҭеи нас аҽқәа бзиа избоит, егьа ҳааӡоит. Еиҳарак нас аԥсуа ҽқәа роуп еиҳа бзиа избо. Грозный ахьӡу 7 шықәса хыҵуеит, Краснодар аҟынтә иаҳзааргеит. Английский чистокровный ҳәа иоуп, абри роуп. Иара усҟан иҽыҩын, аха уажәшьҭа хәыҷык ақәра анааи, ахәмарра шаҟа иаҳгап ҳәа ҳаҿуп. Москватәи аветеринартә клиника ашҟа сцар сҭахуп, убрахь аҵара аҵара, уа сакьалгар сҭахуп. Нас арахь саауеит, аҽқәа касыжьӡом, сгәыблыра рыдуп ара. Хәланырхәатәи акоманда анапхгара азиуеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Гәырам Надариа. Иара Асовет Еидгыла аспорт азҟаза ҳәа дыԥхьаӡоуп. Чемпионат Абхазиа ахьыҟаз, абеибашьра ашьҭахь абыржәы 75 роуп акәымзар, быжьба акоманда ҟарҵон. Очамчырааи ҩ-командак рыман, Кәтол, Очамчыра араион, Аҟәа акоманда ҟарҵеит, Афониа ҟарҵеит, Гәдоуҭа хазы иқәгылон, Гагра ақәгылон, Пицунда акоманда ҟарҵон. Иахьа ижәбоит ҩ-командак, убри сара хәыҷык сгәы иалоуп, ари иҟазҵо са исзеилымкааит, амамзар акәума, иара цәгьахеит усҟаныз, ҽакгьы ныҟәгар цәгьоуп. Акыр шықәса зхыҵуа аҽааӡаратә клуб Кир аҟны аремонт усурақәа ирҿуп. Хара имгакәа иԥсаххоит ахыбра, уажәазы ахәҭак ҟаҵоуп. Ашықәс нҵәаанӡа аҭыӡқәагьы ирылагоит. Иара убасгьы аҽырҩратә тәы аҟны иақәнаго азыҟаҵара амҩаԥгаразы аус адырулоит. Иааиуа аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа асезон ҿыц рҽаздырхиоит. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьазы абарҭ ажәабжьқәа ракәын ишәҳардырырц иаҳҭахыз. Ҳаибабоит лассы. Абзиараз.